Курск облаҫӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри ял спорчӗн ҫуллахи вуниккӗмӗш вӑййисем вӗҫленчӗҫ. Унта 67 регионтан пухӑннӑ 2500 спортсмен вӑй виҫрӗ. Чӑваш Ен чысне 39 ҫын хӳтӗлерӗ. Ял спорчӗн ҫуллахи ӑмӑртӑвне Олимп вӑййипе танлаштарма пулать. Унти пекех ӑмӑртӑва уҫнӑ ятпа ҫулӑм ҫутрӗҫ, Волонтерсем регионти ушкӑнсен ялавӗсене йӑтса утса тухрӗҫ. Атлетсем 18 тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ спорт тӗсӗсемпе пӗрлех хастарсем хӑвӑрт тата тӗрӗс ӗне сӑвассинче те тупӑшрӗҫ. Кунта ҫарти пекех конкурса хутшӑнакансен ултӑ минутра ятарлӑ хатӗре пуҫтарса сӗт сумалла. Хӑнӑхтарӑва хӑвӑрт пурнӑҫланӑшӑн паллӑ хушса параҫҫӗ. Механизаторсен те ҫавах. Галина Волкова 15 ҫул шкулта вӗрентет, кунта вара утӑ ҫулакан. Ӑмӑртӑва вӑл пӗрремӗш хут мар хутшӑнать. Эпир ял тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ пулнипе пирӗн выльӑхсем валли апат хатӗрлемелле пулнӑ та ҫавӑнпа эпир вӑрман ҫывӑхӗнчи ҫынсем яланах пирӗн утӑ ҫулмалла пулнӑ. Эпир аттесемпе аннесемпе пирӗн вӑл традицине кӗрсе пынӑ. Пире пӑртак ӳссессӗнех алла ҫава тыттарнӑ та эпир тӑваттӑмӗш класранпах уже вӑрманта ҫавапа ҫӑлма тытӑннӑ та эпир халӗ уже ҫак соревнованисене юри хатӗрленмен тесессӗн те пире пурнӑҫ хатӗрленӗ ҫакӑнта выступать тума. Ялти спорт вӑййисене икӗ ҫулта пӗрре ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ кашнинчех пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Кӑҫал ҫамрӑк спортсменсем уйрӑмах палӑрнӑ. Полиатлон вӑййинче унта пирӗн Филипп Почемов пӑшалпа пенӗ хыҫҫӑн пӗрмӗш вырӑнта пырать. Пинте метра чупассипе Катя Попова виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Тӑватӑ кун пынӑ ӑмӑртура Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ тӑватӑ ылтӑн, виҫӗ кӗмӗл тата ултӑ бронза медаль ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева.